Ele tuni Father Cyril Paupek tawh hih Jubilee phiaphu Khazih sin tawh kisai in ah thudotna le holimna nei nuam i hih manin, tuni in ah Father Paupek tawh holimna nei khawm nuam ahih manin, a masa in ah Father Paupek, good afternoon ci-in ah hong nusiat masa ing maw. Tun kidong pah samsam leng maw Topa. Hih Jubilee phiaphu na paina uh tawh kisai in ah mun, koi mun teng pai a, ahi zongin ah mun thupi ahi i pawlpi a dingin biakinn thupi mahmahte hi ta leh, Tonu kilahna munte hi ta leh, a muat thei lo mi siangthote i luangte va mu kha in ah, bek tham lo in ah, gam tuamtuam pha in ah, Topa nang bang a ciah hak pen lamah om lai mate. Hi in ah gam tuamtuam va pha in ah, koi teng va pha a cih ahi zongin ah, kote theih ding a kilawm hih nangmah i muhkhak hih Jubilee phiaphu tawh kisai in ah na muhkhakte le ni bangzah kai a cihte kote theih ding nung pulak thei, nung gen thei diam? A masa in ah RVA, ei Kalay Diocese RVA Tongluan tung pan ahi zongin ah tuni interview hong bawl ahi Sia John Kap tungah zong nakpi takin ah lungdam ko masa ing. Tu in ah tu kum pen i theihsa bangin ah, i pawl Catholic pawlpi sungah Jubilee kum ci-in ah Topa Jesu suah zawh kum 2025 hi ta in ah, tua Jubilee kum ci-in ah i Pope pa in ah a tuam vilvel in ah pilgrimage ci-in ah phiaphu mate. Phiaphu cih ciangin ah, a minthang ahi biakinnpi Basilica te ahi zongin ah, a minthang ahi Tonu kilahnate ahi zongin ah, a diakdiakin ah ei i Catholic pawlpi, i Khristian te i upna ah i bulpi le i tuinak, i nuntaknapi ahi Vatican City mate, Holy See ci-in ah Rome khuapite ah i pai theihna dingin ah, a Pope pa in ah, bangci dia a lamdang mahmah a khua nei hi ci ding hiam aw, opportunity hong honsak bek tham lo in ah, kumpi mate, Europe kumpite in ah zong Schengen visa ci-in ah, gam khempeuh, leitung gam khempeuh panin ah Europe gamah phiaphu a pai dingte pen bel, baihlam takin ah visa a hon kum hi in ah, tua tawh kizui in ah ko zong, pai theihna ding ko topate, ei Kalay Tatana panin ah guk bang va kihel thei in ah, ko phuaih ci ni in ah, October kha 20 ni in ah a pai thei pen ko topate giat pha in ah, nungak siangthote nih le, a dang mate pawlpi mite tawh kigawm in ah mi a vekpi in ah 27 ka pha uh hi. Tua in ah ko teng pen bel October kha 19 ni in ah Zangkong panin ah dingkhia in ah Piantit gam mate, ei Zomite cih dan le Piantit gam, Paris khuapi mate, a khuapi, bang in ah church, vanleng kuanpi va tu in ah, tua panin ah, nitak lam ci ni mate, tua in ah zingsang lam in ah vanleng kuan tung in ah nitak lam in ah, Paris khuapi panin ah, Lourdes mate, Lourdes ci zong pawlkhat in ci in ah, amah Piantit pan ah Lourdes khuapi ci ding hiam aw, Lourdes Tonu kilahna mun ah pai ung. Hi in ah, a masa dotna tawh kizui in ah, a gam in ci lehang a masa pen in ah Piantit gam pai in ah, tua khit a Piantit gam panin ah, Rome mate, Italy gam ah ka paina uh a, Switzerland a kici ahi, leitung a gam minthang mahmah ahi Switzerland gam zong kiphiat in ah Geneva khuapi mate, Switzerland gam i capital city ahi Geneva khuapi zong na pai ung. Tua panin ah, ko pawlkhat zong pen bel Germany lam zong va pai lai ung. Tua hi in ah ka painate uh ah, a biakinn tampi tak, a diakdiakin ah tu laitakin ah i Pope pa in ah Jubilee Indulgentia mate, Jubilee thupha, Jubilee mawhmaisakna a piak biakinnpite lakah a minthang li mate, Rome khuapi a om ahi, a masa pen in ah Saint Peter Basilica, hi Vatican City a om, Pope pa omna a om, a misa bawl zelna hi Saint Peter Basilica pai masa in ah, tua banah ci ni, Basilica biakinnpite en lehang pen bel Saint Paul Basilica, tua khit tak ciangin ah Saint John Lateran Basilica le Saint Mary Major mate, Pope nunga hong nusia hi Pope Francis a kivuina Saint Mary Major Basilica ci-in ah tua biakinnpi lite mate, Italy gamah tua biakinnpi lite ka pai uh hi. Tua khit ciangin ah, a luang muat lo mi siangthote ka painate uh zong tawmkhat hong gen lai leng. A masa penpen in ah Piantit gam ah Paris khuapi ka tun uh tak ciangin ah a luang muat lo mi siangtho, a masa penpen in ah mi siangtho Catherine of Labouré kiangah a biakinn ah pai in ah ama i luang pen biakinn Pasian tau pa mah kikoih in ah, tua mun ah zong pai thei in ah thu va ngen thei uh. Tua khit tak ciangin ah, i zak det ci ding hiam aw, hih tengah a phoi a si, mizawngte huhna a phoi a si kipawlna ahi Saint Vincent de Paul, amah zong a luang muat lo hi in ah, tua mun ah zong pai in ah amah pen a luang pen bel biakinn tung lamah kikoih in ah, tua mun ah zong pai in ah luang muat lo mi siangtho Saint Vincent de Paul i luang zong en in ah thu ngen thei in ah, Piantit gam ah mi siangtho, a luang muat lo mi siangtho nih mate a dih kai in ah tua tegel ka pai khit uh tak ciangin ah, Lourdes, Tonu kilahna Lourdes khuapi a Tonu a kilahna mun ah pai uh. Tua khit tak ciangin ah, i gen, ka gen ahi Vatican mate, Piantit gam panin ah Vatican ah pai in ah, Vatican ah Pope pa i thugenna va ngai in ah, tua Vatican ah, Rome khuapi a om ahi Basilica li tengah lut in ah thu va ngen thei uh. Tua in ah tua ka paina uh a pen bel, phaya phu a pai ci in ah, bangci dan mun khat a tu hithiat a thunget hi lo in ah, sun tawh zan tawh a pai hi mai ung. Nitak pen bel nai 7 lam a kiciah cih dan hi lo in ah, nai 11, 12 khawng a kiciah panin ah, zingsang pen nai 4 nai 5 khawng a tho in ah, a i pai nading schedule ci ni a, sisente dan in ah kipai in ah, kigim mahmah ci ni, ahi zongin ah nuam la nuam zong kigim, ahi zongin ah Topa thupha tawh a cina a pai zo lo, a khawl cih om lo in ah ka vekpi mah un ah Pasian thupha tawh a kipat panin ah a laizang a tawp dong nuam takin ah, thangah tak le lawp takin ah kihel thei hi ung. Tua in ah i ka painate uh phaya phu ci ni in ah pilgrimage a ka paina hun sung uh pen ni 10 val bang sawt in ah, tua khit tak ciangin ah ko Topate pawlkhat pen Germany gam ah a pawlpi mite kiangah pai. Germany i cih zong pen ei Catholic pawlpi hat mahmahna gam hi in ah, tua mun ah zong biakinnpi, mate biakinnpi, Basilica tampi tak zong va tung ung. A diakdiak in ah hih Germany gam ah kikhelsak ahi Saint Boniface i luang kivuina biakinnpi, amau pen bel Fulda Cathedral ci in ah, tua tengah zong va pai in ah, tua Germany siaraw khempeuh in ah kum khat in khat vei tua biakinnpi sungah Missa bawlkhawm den uh hi cih zong a va thei uh. Tua hi in ah a biakinnte bang lui ahi zongin ah a biakinn lamte uh pen i et tak ciangin ah, ei engineer te i lam hi in ah, bituka pinyashin te i lam hi in ah, limsuaih mah a bang kei hi in ah, ei lam ah biakinn thak i lam ciangin ah project ahi zongin ah sum le pai haksa i sak tawh kikhai ci ding i hiam aw, amau pen bel amau i kuthu kutha tawh biakinn pen bel deih taka nasia taka a lam hi in ah, tuate i muh ciangin amaute i nuntakna upnate pen bel muh ciangin ah thupi sa mahmah hi. Tua banah a thupi mahmah mun khat mate, a thupi pen nunun nin ci ni in ah, ei Khristian te i khantohna ding, i Khristian te i upna bulpi hong kipatkhiatna mate Rome khuanawl a om ahi Catechism ci in ah, Catechism in ah bang hiam cih ciangin ah, ei Khristian te i kibukna zong kici thei a, ei Khristian te han mate, Khristian masate i han ci ni, Khristian masate i kibukna zong kici thei, Khristian masate i han zong kici thei. Tua hi in ah nidang lai in ah i theih mah bangin ah Roma Empire in ah Khristian te pen beimaisak ding, beimaisak mang ding, that mang ding ci in ah a hanciam laitakin ah Khristian te in ah a suahtak theihna ding un ah Rome khua panin ah a nawl lam mate, Rome khua panin ah kigamla lo mun khat ah lei to in ah tua mun ah a kibun ahi uh hi. Tua mun kai dawh tak ciangin ah bangzah takin ah i dim ngekna hiam cih ciangin ah Khristian masate in ah bangzah takin ah upna khauh pai hiam. Tua laitakin ah leito sette om lo ding mate, ei hi lam bangin ah en le hang tuzumte ahi zongin ah tupekte om lo ding in ah amau bang tawh to hiam cih kithei lo in ah pi 200 val bang a thuk ding dum ci ding hiam aw, leihawm to in ah tua mun ah a kibun ahi mawk uh hi. Tua hi tak ciangin ah dawl li in ah kikhen in ah, tua mun a pen bel ei Khristian te i kibukna, Khristian te i suahtakna mun ci leng zong kikhial lo hi. Tua hi tak ciangin ah Hih pilgrimage phayaphu ka paina uh ah, ni tampi ahi lo hangin ah, biakinn tampi tungin ah, Tonu kilahna, ei Catholic pawlpi sungah a thupi mahmah, Lourdes khuapi a kilang Tonu, Misiangtho Benedict tunga a kilang Tonu i kilahna biakinnpite ahi zongin, a merogute ahi zongin, Tonu tuite mate, i thupinate, cidamna a ngah mite thute ka theih uh tak ciangin ah thupi sa mahmah ung. Tua hi in ah, ni 10 val sawt in ah, a gam in ci leng gam li bang pai in ah, biakinnpi tampi tak le a luang muat lo misiangthote kiangah ka paina uh panin ah pen bel ei Khristiante i upna pen thupi mahmah hi. A mawkna a hong piangkhia hi lo mate, a neuci khat a hong piangkhia hi lo in ah, nidang lai-in ah mi tampi takin a nuntakna piakhia bek tham lo in ah, amaute i nuntakna pen a biakinn lamnate pan kithei, amaute i upnate pen a biakinnte uh en lehang kimu thei pai, amaute i upnate pen, amaute i upna i gahte pen a misiangthote tung panin ah kimu thei pai hi cih, tuni a masa in ah, pathama pai ah gen nuam ing, lungdam mahmah hi. Christian mawkmawk hi lo a, Catholic Christian mate, Catholic Christian te i upna pen bangzah takin picing hiam cih mate, Topa nangman tampi tak hong hawmkhia na min in nakpi takin lungdam hi. Bek tham lo in ah kong dot nop thu ah, hih Vatican, hih Rome na tun uh ciangin ah, dena Pintit gam na tun uh ciangin ah a muat thei lo misiangthote zong hong khan gen ve cin maw. Tua ciangin ah, Rome na tun uh ciangin, Vatican khuapi na tun uh tak ciangin ah, tua tengah tua Saint Peter Basilica i cih pen hih misiangtho Peter, misiangtho Paulu te i kithahna, a luang kivuina cih khawng kigen uh ahi mah hiam mate, tuate khawng zong tua tawmcik ding nung hawm thei dia Topa. Tua Saint Peter Basilica ci-in ah kithei mate, Saint Peter biakinnpi ci ni, i theih dingin ah, Saint Peter biakinnpi cih ciangin ah, bang hangin ah Saint Peter min kipia hiam mate. A masa in ah gen lehang, dena ka cih, ei Catholic Christian te ci dih ni mate, masa pen na Christian masa penpen, Catholic Christian bek om ahih ciangin ah, Christian te pen bawlsiatna nasia lua mahmah ahih tak ciangin ah Catechism ah kibu maw. Catechism ah kibu in ah, a om uh tak ciangin ah Peter nangawn pen Rome gam panin ah taikhiat sawm hi ci. Taikhiat sawm in ah amah a pai tak ciangin ah, zing a pai tak ciangin ah Topa Jesu mu ci. Nungzuipi Peter in maw. Topa Jesu mu in ah, Topa koi ah nang koi ah pai ding na hia? A Latin zong Quo vadis, mate, Quo vadis. A Kawlpau in ci leng, Kuro be tua male. Ci-in ah Peter, nungzuipi Peter in ah Topa Jesu dong hi ci. A dot tak ciang Topa Jesu in bang ci a hiam cih leh, kei Rome ah pai kik ning in ah, khatvei si kik ning. Nang pen ka mipihte taisan dingah kithawi hi lo na hiam? Hih Rome ah galkapte thah ding na lau manin ah, a taikhia dingin kithawi hi lo na hiam? Ci-in ah Topa Jesu in a gen tak ciangin ah, Peter zong pen kileh kik in ah, thahna thuak maw. Tua hi tak ciang tua Catechism i nawl ah biakinn no khat kilam hi. Tua Topa Jesu a muhna, Peter in ah Topa Jesu a muhna mun ah biakinn neu khat kilam kiukiau hi. Hi in ah Saint Peter biakinnpi i cih pen en lehang a man ah mumu ni mate. A laizang ah, bangci na, cauhdai maw, cauhdai khat om hi. Mualsuang khat ci ni mate, i ban ah mualsuang khat om hi. Tua mualsuang pen nungzuipi Peter i kithahna mun lian hi ci. Tua mual, a laizang lian a om pen maw. Tua mun lian ah amah kithat hi in ah, tua ciangin ah Pope pa in ah public mass ci ni in ah mipi misa a bawlna, tua Saint Peter Basilica i cih pen a mailam ah en lehang, a pualam ah a bawlna altar mate, sabuai kikoih ahi ve. Pasian tau. Pasian tau. Tua nuai ah nungzuipi Peter kivui. Nungzuipi Peter kivui in ah, tua kim tengah Pope, nungzuipi Peter, Pope masa penpen nungzuipi Peter a kipan Pope bekbek 91 kivui hi ci. Tua Saint Peter Basilica, Saint Peter biakinnpi sungah maw. 91 kivui in ah, Roman Emperor i cih pen Constantine Christian, Catholic Christian hong suah khit tak ciangin ah, Roman Emperor hon khat zong a nuntakna beite in ah tua Saint Peter biakinnpi sungah zong kivui mate. Tua ciang tua Saint Peter Basilica biakinnpi pen en le hang nasia mahmah in ah tua sungah pen Pope 91 a kivui hi. Tua hi ciangin ah hih biakinn mun pen i et tak ciangin ah i cihik mul bang tho mana, cihik mul bang tho in ah tua a dia dia lamdang bang pen Pope pa in ah thu hong gen tak ciangin ah mite pen tha ngah in ah awng ziahziah in ah tua ciangin ah i thangahna mate, kua hiam phate pau le Kha Siangtho in hong lawng hi i cih pen tua kan hi nawn lo maw. Tua kan hi nawn lo in ah mite in ah pen bel mite i thangah dan, mite i lawp dan, mite i khansa dan mate, khansa ciat pen a dang tawh kibang vet lo hi. Tua in ah i pawlpi i thupitna, Pope te i thupitna, a mi siangtho te i thupitna, nungzuipite i thupitna pen tua munah lettui mahmah in ah va mu kha uh. Lungdam ei Topa. In a tuam khat a kong dot nopna khat ah, den in ah Piantit ah a muat lo mi siangthote na muh mah bangin hih Saint Peter Basilica, Saint Peter, ahi lo, Rome gam Vatican na tun tak ciangin a muat lo mi siangthote khawng na paikhakna om hia? Hih Italy gam mate, Rome ciangin ah Italy gam, Italy gam hong hi ta in ah, Italy gam ah zong pen bel a luak a muat lo ahi zongin ah mi siangtho minthang tampi tak om mate. Den a ka cih Piantit gam ah zong pen, den a ko paina ah pen Catherine of Labouré, Saint Catherine of Labouré le Saint Vincent de Paul hi na, a gamla lam a pai zo lai le hang Saint John Mary Vianney. Ahi a tua ciang pen bel gamlai ciang kipai man nawn lo maw. Mah zong pen minthang mahmah hi. Na Italy gam ah ka tun uh tak ciangin ah Saint Peter Basilica a pai, tua dang den a Basilica ka gen teng li mate. Saint Paul, Saint John. Tua hi tak ciangin ah Saint Mary Major. Tua teng ka pai khit uh tak ciangin ah Padre Pio mate, minthang mahmah. Amah pen a luang muat lo bek hi lo in ah Topa Jesu i liamma nga mate, stigma a ngah bek tham lo in ah bilocation ci in ah thakhat thu in ah mun nih a om thei. Mi siangtho Padre Pio pen thakhat thu a mun nih a om thei. Gentehna in hih tengah misa bawl. Hua lamah tentan khat pia cih dan e. Pen amah i thu cha sen maw, amah i vangliatna lamdang mahmah hi in ah tua tengah zong va pai ung. Tua khit tak ciangin ah Saint Francis of Assisi mate, Saint Francis le Saint Clare, amaute mah sawt mahmah ta. In ah amaute biakinnte hi zongin ah khua ah pen tua 21st century i cih kum zalom 21 mi siangtho mate, mi siangtho a thak, mi siangtho Carlo Acutis mate, khangno mahmah. Ama i luang zong va en lung, ama luang zong pen a muat lo in, amah pen khangno lai in ah tua Italian te mah bangin ah a ci a sa pen bel a hingte mah bang sitset lai. Hoih mahmah maw. Bangmah kisia vet lo. Hi in ah a lamdang mahmah tua dan a. A si khit sawt mahmah cia kum tampi pai khin maw. Hi in ah Padre Pio a bang pen tawm khat guai pian ta ci mai ni maw. Ama pen bel bangci diam a ci a sa pen sitset lai. Hi in ah a nungtate mah bang sitset lai. Hi in ah tua tengah zong va pai ung in ah thangah huai mahmah mate, mi siangtho tampi tak le pawlpi upna mun tampi tak va mukhia ung. Lungdam ei Topa, a zak nop le a thupi mahmah i pawlpi a ding mah tawh, pawlpi sungah ci ni, thuzuite thangah thei ding le thuzuite theih ding a kilawm tampi tak hong hawmkhia na hih manin nakpi takin lungdam hi. A nunung pen dotna maw, kong dot nop lai khat ah om hiam cih leh, gam tampi va pha cin a, bek tham lo in ah biakinn thupi mahmah hi Basilica biakinnpite hi ta leh, tua ciangin ah a muat thei lo mi siangthote kiang ah thu ngenin va tung cin a, tua bek tham lo in ah Tonu kilahna munte ah zong va pai in ah va mukha a, tuate huhau in ah nangmah i, nangah na thangahna khat le nangmah i ci ni ei, na lungsim hong lawng kha mahmah thuzuite theihhuai thu, nangmah i lungsim tawng a om thu pawlkhat nong hawm kha zo diam mate, tuate hong dong nuam lai ing ei Topa. Hi in ah a masa in ah Piantit gam tun tak ciangin ah a luang muat lo mi siangthote kiangah pai in ah thu ngen in ah om tak ciangin ah i lungsim pen hong sukha mahmah maw, hong sukha mahmah in ah, bangci dan, khitui bang luang nuam phial maw. Khitui bang pawlkhat, mun khat pawlkhat khitui luanna zong om. Tua khit tak ciangin ah i cihik mul a thawhna zong om. Tua khit tak ciangin ah i dipngek a natna mun zong om. Mate, masa penpen in ah piantit gam ah, i Kawlgam ah zong Tonu, mate, Lourdes khuapi a kilang Tonu, Tonu Medogu, mate, Tonu Suangbuk zong a nei tampi tak om, a mang. Hi in ah i zak in ah Tonu kilahna pai ding, pai ding hi pong in ah, i pai tak ciangin ah pen bel pai ding ci-a i ngaihsutna tawh kikhai mahmah hi. Hua teng i tun tak ciangin ah mi tampi tak, ni khat in ah gam 10, gam 20 panin ah pilgrimage, phaya phu hong tung ziahziah, thu kingen ziahziah, misa kibawl. Tua khit tak ciangin ah cidamna Tonu tui, mate. Hih Tonu tui pen tawmkhat hong gen leng, tua Mi Siangtho Benedict kiangah a kilak in ah, mate, a vekin a gen leng sau lo ding ciangin ah, a tomin ah a kilah ciangin ah Tonu in ah bang ci hiam cih ciangin ah Mi Siangtho Benedict kiangah, tua na kianga om tui, a kiang amah gamlak hi in ah, a kianga om tui buan dan pian, mate. Cik dan pian ci mai ni. Buan dan pian hi in ah, tua tawh na mai phiat lecin, na mai pen siangtho in ah na ci a dam ding hi ci in ah, Mi Siangtho Benedict in ah zong tua a ci khawhsuk ciang tui na lam in tua tawh a mai a phiat ciang a mai pen siang pah, vak pah seusau. Hi in ah tua khit a sawt lo in ah tua Lourdes khua pa mah, khua khat panin a nupi khat in ah tua tawh amah pen a khut a zaw hi in ah tua tui tawh a khut a hihsak le dam pah lian. Tua pen tui tawh a sil le maw? Tui tawh a khut a sil le dam pah lian. Hi in ah tua pen bel Mi Siangtho Benedict pen si nai lo. Hi in ah tuni ciang dong in ah tua tui tawh a dam mi pen, hih ci sim ni ci leng a kisim zo lo ding ci ni maw? Tua biakinnpi sungah a min ki-at pen dim zihziah. Tua biakinn gol mahmah. A dam teng min ki-at e. A dam teng min a ki-at hi in ah dim zihziah in ah a ki-at lo mi tampi om lai. Tua hi in ah Tonu in ah pen cidamna khat bek a pia hi lo, mi nih le thum bek a pia hi lo in ah, a tul sawm tampi maw? Hih Lourdes Tonu cidamna tui hangin ah mi tampi tak a dam hi. Tua in ah mi tampi tak in ah khua dam ta leh ni khat in ah a za, mate, za tampi, mi za tampi in ah tua tui tawh kisil ding in ah ngak zihziah. Nu bang na kisil khau hia le? Ko zong ka kheu a sil tawh, pawlkhat a kipum sil tawh. Aw, khua dam kisa ling ka kat liang e. Ci bang za dong in ah ko zong a va Tonu tui tawh a va kisil hi ung. Tua hi in ah damna, cidamna tampi tak Tonu in ah hong pia hi. Tuate ka muh tak ciang ah lungsim hong lawng kha mahmah in ah Tonu in ah bangzah takin vanglian hiam, bangzah takin thupi hiam, bangzah takin ah belhtak hiam. Mate, bang hangin ah hih a masa lam in ah khuatano khat hi. Mi 200 300 zong om lohna, Tonu hong kilah tak ciangin ah leitung gam bup panin ah tua teng mi hong kikaikhawm. In ah biakinnpi Pope Pius 10na in ah zong lei underground, mate, lei hawm sung khat ah biakinnpi khat lam in ah tua mun ah pen bel International Mass ci in ah kal khat a khat vei cih dan in ah kibawl in ah, ko om laitak bangin ah Topate gam tuamtuam pan a hong pai Topate 200 val in ah tua teng a kibawl hi. Misa bawl maw? Misa bawl khawm ngeingai e. Africa pan a hong pai hi zongin, America pan ahi zongin, hi Asia tai lam panin ah zong Philippines te, kei bang pen Tawng Korea Topa khat tawh zong kimaingap kei na ni. Tua hi in ah leitung gam bup panin ah Topate zong pen bel a ni ni a kitung ziahziah. Hi in ah thangah huai mahmah. Hi in ah tua in ah pen bel ka lungsim hong lawng kha mahmah mate. Tua masa ka tunna ci ni, lungsim hong lawng kha mahmah, ka thangah mahmah mahna. Hi in ah tua panin ah pai in ah Vatican City, leitung a gam neu penpen a kici Vatican biakinnpi mate. Leitung a gam neu pen ahi a in ah, Saint Peter biakinnpi pen bel a gol pen kici ahi ve. Amah a zaina pen pi 700 le pi 20. Mate, a dung maw, a vai pen pi 400 le pi 90. Hi in ah leitung a a zai pen biakinn ci a kiciamteh hi. Hi in ah kum 120 a kilam. Tua Saint Peter Basilica biakinnpi maw, kum 120 a kilam in ah 1506 kum in ah Pope Julius nihna in ah a lam. Hi in ah 1626 ciang a man pan. Na kum 120, sum tampi tak bei. Hi in ah amau bek tua ciang a lah leitung gam bup in ah lampi hi in ah maw. Hi in ah a biakinn thupi mahmah khat. Hi in ah tua teng tun tak ciang in ah pen mi pen bel den a Lourdes ah mi tam hi cih pen na hi nawn lo leuleu. Tua nang a na tam zaw kan lai, na tam zaw kan lai a, Mawtaw bang pen bang kigual det hi, mawtawte koi pan hong pai hiam cih zong en kithei zo lo mate. Phayaphu mawtawte pen bang mawtaw pipi kigual ziahziah. Hi na, i lawmte bang pen i et det pian kei la kimangsak ding hi ta. Ai ciang a, Latin America i cih tua Brazil, Argentina cih lam pan zong pai om, Africa, South Africa, Nigeria cih lam pan zong pai om, Asia gam pan a pai om, Uzopa pan a pai om mate. Mi tampi tak om ngeingai in a, tua Pope pa i thugenna ka va ngaih uh tak ciangin na zong pen bel lungsim hong lawng kha mahmah in a, mite na Pope pa pen bel i galmuh bek zong pen mate. Bangci ding hiam aw, i thangah dan, i lungsim hong lawn khak dan, Kha Siangtho in hong lawn khak dan pen bel lamdang ngiat maw. Lamdang ngiat in a, thupi mahmah. Lungsim pen hong lawng kha mahmah hi. Tua tak ciang a tua ko zong pen bel Indulgensia Jubilee kongkhakpi panin a lut in a tua Saint Peter Basilica biakinn pi a maw. Mi tam lo mahmah ciang a phoiphoi a hong lutsak hi lam a. Mi 200 amah phoiphoi Tua Jubilee kongkhak a maw. Kongkhakpi a lut in thu ngen. Tua pan a, man man a lut maw. In a mi tam lua i ciang a tua zingsang nai 8 a ka pai uh pen nai 2 khua ciah kizo pan. A tua Vatican Saint Peter Basilica biakinn pi pan maw. Nai 2 khua ciah kizo pan uh. Tua hi in a mi pen bel kitatsat lo mate, Jubilee kum ahi hangin a, Jubilee kum ahihna tawh kizui in a Jubilee pilgrimage mate, phayaphu ahi zongin Jubilee mawhmaisakna a ngah ding in a mi tampi tak pen bel kiphu ziahziah in a thupi mahmah. Mate tua Vatican Pope pa i vangliatna ci ding hiam aw, Pope pa i thupina pen tua tengah ka muh khak zong pen bel thangah mahmah, ka lungsim hong lawng kha mahmah hi cih zong hong gen nuam hi. Tua khit tak ciangin a, tua panin a a banah pai in a Padre Pio maw, Padre Pio. Ama omna pen Rome panin a nai 6 sung bang bus tawh kipai hi. Oi, veve maw. Gamla mahmah. Nai 6 i cih pen ei lamah hi leh pen nai 7 nai 8 bang hi ding hi. Bang hiam cih leh amau lam pen lam hoih mahmah hi. Lam hoih mahmah hi ciang in a, tua panin a pai in a nitak lam tung in a, tua Padre Pio pen bel amah a masa bel a kivuina pen amau i sang mate, convent amah Cappuccino guy. Cappuccino guy hi in a, amau i sang a kivui, tua panin a, Pope te i thuneihna tawh tua biakinn khat lam in a tua sungah, tua zong pen basilica pi khat mah maw. Tua sungah kikoih in a, tua pen a en nuamte pen bel a ban man a tansi in a, man tawh ki-um ahih ciang a amah bel kilawng kha lo, tua thu ngen ci dan a maw. Tua hi in a Padre Pio i thu zong mate, i et tak ciang a pen a lamdang mahmah, amah zong pen Pasian i vangliatna a ngah ngiat hi in a, a neu tungin a pen amah pen dam khol lo. Ahi zongin a Pasian a ding le pawlpi a dingin a kipiakkhiat tak ciangin a dawi ze-etna mate, dawi ze-etna pen nakpi takah a thuak. Hi in a man tua ze-etna teng a do zawhna bek hi lo in a, Topa Jesu i liamma nga a ngah tak ciang a Missa bawl sung khong, a Missa bawl ciang bangin a pen bel a si luang kei maw. A khut, a khut pan a, a khut pan, a khe pan, a pang pan e. A pang pan zong maw. A pang pan zong. Amah liamma nga hi ciang maw. Hi in a, amah pen tua amah i khan lai ci ding hiam aw. Tua bangin a minthan tak ciang a Vatican in a zong pen bel kum 2 sung mun khat a koih in a sisi phot mate. Sisi phot hi pen bang hiam, Kha Siangtho maw, Kha Siangtho lo ci dan e. A sisi tak ciang a hi pen mahmah ciang amah pen khak kik in a, a lamdang mahmah Padre Pio in a pen bel a thupiang khat mate. Tua Pope John Paul II. Pope John Paul II pen amah kiangah pai in a, pulan pan a hong pai in amah kiangah pai in a, mawh va sut. Tua mawh a va sut tak ciang in a Padre Pio in thei pai. Nang pen kha vei ciang in a Pope suak ni teh, ci. Tua ci a pen bel tua Pope John Paul II in a tua hun lai pen lamdang sa hi ve. Ahi zong a suak lo amah Pope suak tak ding. Ci bang nan mawhsutna khong ngaih tak ciangin a pen bel a lamdang mahmah maw. Thupha ngah in a, tua khit tak ciangin a amah pen Padre Pio pen i etteh ding a thupi mahmah khat a bang hiam cih ciangin a, khi thungetna a ku mahmah hi. Khi thungetna pen a khut sungah om den. Kitatsat lo. Kitatsat lo maw. Hi in a, Padre Pio i thu zong pen a vekpi in gen ni ci leng tam mahmah in a, thupi mahmah ka sak maw. Tuate hi in a, amah hangin a ci ni, tua amah i omna pen, amah i pianna mate, Saint Giovanni Rotondo hi in a, Tua pen bel a nidang lai in ci leng tua i cih bang dan in mah in ah khuatano khat mah hi. Khuatano khat mah hi in ah bangci dia maw, saipiuyi khong hoih khol lo ding. Suang khong tam mahmah i ca maw. Ahi zongin ah tu in ah amah mi siangtho i tak ciangin ah ko pai bangin ci lehang pen mawtaw tampi tak. Tua mun ah pen hotel te hi zongin ah inn pen tampi tak kilam pah. Hi in ah khuapi khat mah hong suak veve. Hi in ah mi siangtho te i kilahna a luang lo, mi siangtho te i vangliatna hangin ah kha thu bek hi lo in leitung thu ah zong mate mi tampi in ah phattuamna ngah hi ci. Tua den a kong gen mah ahi, kong gensa mah ahi, mi siangtho Carlo Acutis zong pen bel, tua zong ka vet tak ciangin ah thangah huai mahmah mi siangtho Francis Assisi te i khuapi sung pan a a piang mi siangtho thak hi in ah maw. Tua mun zong va tung uh. Tua i tak ciangin ah pawlpi mite kong hopsawn nopna pen bel hi i pawlpi ei Khristian te a ding mate, Khristian i ciangin ah Khristian tuamtuam te in ah zong tua ban mah pan a amah upna hong kipankhia hi lai ca maw. Ei Catholic Khristian te a dingin ah thupi penpen Holy See i cih pen bel pai nop huai mahmah mate, pai zo lehang, pai en lehang, i upna, i thangahna, i lawpna, i hanciam nopna pen tampi tak, i khamuanna mahmah khang in ah, aw, hih pen Halleluiah cih ziau ta man hi lo ah maw. Hih dang lai in ah Pasian in na lamdang tampi i pawlpi tawh na lak hi lo hiam? Mate, hih bang a a luang muat lo ahi zong, hih bang in ah cina tampi tak a damna tui, a tung in ah tui om lohna panin tui phul khia ngiat. Pen Tonu hang maw. Tua tui pen siang mahmah. Tua tui pen a dawnte in damna ngah. Tua tui tawh a kisil khate in zong damna ngah. Tua mun ah pai a thungente in zong damna ngah. Cih mawk pen bel bangzah takin ah thupi hiam, mate. Tonu itna. Tonu itna. Tonu in ah thuzui mite bangzah takin ah hong it hiam, bangzah takin ah thuzui mite tungah thupha hong bawl nuam hiam, mate. Bangzah takin ah ei a dingin ah na hoih hong sem nuam hiam cih pen tua tungah kilangsa mahmah hi. Tua ciangin ah mi siangthote zong pen bel i et tak ciangin ah Padre Pio bang i cih le pen den a ka cih bang den ah pawlkhatte bangin ah Italy gam a vanleng hawlte bangin ah khat veivei mu ung ci. A vanleng tung khawng ai. Cih bangzah dongin ah a tu dong a zong pen a mu na om la. Cih bangzah dongin ah minthang mahmah, a vanglian mahmah mi siangtho tampi tak kinei. Mi siangtho tampi tak om lai zongin ah hun tomno sung khat in ah mi siangtho tampi tak mate, a minthang mi siangthote kiang ahi zongin ah biakinnpi tampi tak a va pai in ah, ken zong ka hi thei zah in ah personal website panin ah hong donkhia. Bek tham lo in ah tu in ah hi ei Kali Tatana i RVA mate a tan loin thana panin ah interview hong dong Sia Kap le hi Tawan Khan mate, Kimpua ahi zongin ah Topa Joseph Zo Mung ahi zongin mate, nakpi takin ah lungdam hi. Hih bang danin ah online panin ah mate evangelization, Pasian thu lungdamna thu tangkona bek hi lo in ah i pawlpi i thupitna, mi siangthote i thupitna, i pawlpi in nasepnate nidang lai in ah bangci ciang hiam cihte i khahkhiatna in ah mi tampi takin ah kha khanlawhna, thangahna, lawpna, hanciam nopnate mu ding hi cih zong pen bel hong gen beh nuam lai ing. Lungdam mahmah hi. Lungdam ei Topa. Tuni nangmah i Jubilee phiaphu khualzinna tawh kisai in mataw, a theihhuai thu tuamtuam le mipi a dingin ah thangahhuai tampi tak, nang a ding bek hi lo in mi tampi tak a dingin ah hong hawmsawn na hih manin ah nakpi takin lungdam hi. Tua nong genkhiat thu manphate hangin ah i thuzuite, i thupi mite mimal khat ciat in zong upna khangto in a khamuanna uh picing in ah i pawlpi sungah thathakte a ngah theihna i biak Topa Pasian in nang le i mipite tungah thupha hong pia ciat ta hen maw. Lungdam ei le Topa.